Ani salakai Bangalore Magic Studio tongo kai bo ang phone khaimani phone ti saya dili horoni ekta duita tinta rokhe waiting no manjai tongo kai rang hodi hingka bo hoya kai ani sarai lumjak tabuk bang lumjak rang puisa hoya ang ani ma baba bo koroi rang puisa hoya bo ma bo phanar thanding ke bo thangka ang kai thangmani se ana hingani ni bana mai koroi aro moi koroi nang thangdi nang subana sakai phai aro hirong ana hino Pulian sanamu sungo hamzana ringya hanke ta hamzadi nukung khana ringya hanke nukung bo takhadi sirapsa sak tongthoni kono wansuk kebne live nosto takhadi amo brekin hamya saya kalayu juno tini khorsa buri eba monai bini story share khakya bo khorsa chalabe hamzake kajama ola borin charai eba ke bwsa khorsa angka phiaba bini chala tabuke Phatar Haste samkhana thangmani nokni Bihik or Bwsano care khaliya buri katal bemak se kok se hamzage phunugui tongshu sudo amsuk simia agirako chala sak tongthok tongai burino pregnant khlai Chariya khane satogei tupumang Bihik pregnant jora alka buri katal thuna sana hanibo permission sanjaka display nugui toma norok ichla no kahmi nugui makana amono bini bwsate amono bini chela amo bomdi jat chela eba bomdi jat bwsain khana lukoron wansuk nachiri hamsuk faltu babar so phatike chengdini e monai burni kapal hamya kothbano pula tulas kahmi khanai se manlaina jate amono khanai nugui kaham hamya bujui te alka borobo yapri kaham ke shenang tung te nengbo nini khane hoja kongno chungbai share khane musung tong khangke display chini Facebook or Instagram adi nugui makana link description herja yang tini orchuno share khlai hor manu Jingno tini story hornai burni mung Rani Tripura kamingkha gondasora boys 18 haikaba 18 bosor cheraisiko amonai buribo bini chala eba bwsani mung angkha Sonjit Tripura Domasorani borni bwsa khoroksa tongu Pulia sikang chala bunyaro namar nawi burino kol khai hamsuko sajuko huninya saka apuru buri saka angle nono shiwishinya te ani alka hamsam chalabo tongu nungbai hamsage manglak burni khuga te kokhane chala Sonjit Tripura salbrumno kol khlai e burino hamsuko sajuko nono ma eke kathang tongya thithang chinai ama hake kol khai Kokborok saitongka a bagui buribo o chlano pulia jora bisas khaino kisemisa kok sama bisingdino drek khoroni bisingo hamsage thanglakya khore khabaksa hamsama olo khungni nukuni okra borok kok salai chalabe burino tongthusa thakena kai hirlakya a jora burini bufa hanke sakhamegeno thithangjaka te burini buma hanke already agino thijak sana thangkito o burini bini amabo thijak bin babo thijak boje kajama only simike a jora buri wansuko anile amate babu bo thijak nogo kebo phano korikya tabo ani bwsani nogono kahamki tongi jora lai sinai buri atike wansuma baino pulia jora roko Bihik bwsa kahamkino nukung khalai tongjamani phiaba chalani tomung hamya drek buri nukha o chala eba bwsai salprono chuak nungei ganja biri amahai kefek mani nungei Bihik no Chariya khane satunani chengka sudu tona chana purisimi Bihik bai kahamki tongkha tongsei paima olokeno burino saknanya satumang stongka chala eba ke bini bwsai buri salprom bwsai bai jala kosori jamang tabuk laso boring cherai khoroksa angkha o cherai manma jora eba buri pregnant purubo bwsai chuak nge tele Bihik no buo satogu sudu amsuk simya Bihik pregnant jora Bihik bai mathuya hanei alka buri ketal bai thuna chanani sak motok permission rok sani tongka bwsai mane bin burinota haipono Bihik le tangi pregnant jora bini bwsano alka buri ketal bai thudi cha dene permission disnei ba kone dino relia buri salprum bini bwsaino ati tomahima ta tongdi hnei mana khlai buchumang kokhnarui toni manka haipono sabo saiman okoloko ebake Bihik pregnant jora chala bisingo alka buri ketalo bide thoichei tokajani amo kebo nugia saiba manya oke patechini main topic go charai asame olobo nokni chala eba bwsai rang puisa ajima kre salprum chuak nge Bihik bai walai bumang satogui tongkha buri bini bwsabe ama hake tekto bezal khajma kosto nangsamani laithane pasma sigango hangano chala Phatar Haste samkhanya thangka Phatar Haste thangma olophano yang nogo Bihik bwsano bazar khaicha dehne rang kisemisa 3000 kaharok horka te mobile ketal paina dehne rang 10000 rok rohorka abon karibo bazar hati khlai bwsano kodi char dehne matro eba only 1000 1500 2000 ama kakiche bwsale rang rohori tongshu henkai chini video naitone dara baitolte manaisho norok wansuk ne chidi rang 1000 eba 2000 rang bai tama mentra bazar khaicha chaimana tongba do thik ase 3000 rom chibone maso 3000 rang bai o Bihikle tamno bazar khanyaite bwsa kleino tam kutiro paichar nan khana amra chalani gyan khana bomteki wansuk bo maso bini Bihik te bwsano 2000 eba 3000 amake rohramu sungana
Oma tahu patiko tamu kahan male bihik te bwsa kelino sak nangya ke phonuk se bore ketal ba se dele kok se hamjage phonuk tongshu. A bagui yang nok ni bihik bini bwsa ne kok sungo ang se kajage bwsa khoroksa manka tamne ati tong hamya tong nang ba hne a jora chalai ba bwsa saka ano yakari thangshidi nongle bori naithok nong sala kahamna manai amote nono nangle nono hamjeleya ani alka hamjam bori ketal tongu o bakpar sala eba bihya sala atike tabake saidonshu a bagino bori bini bwsa kleino tuyi salprom kapte bwsa kam hamya bosuge kok senayu haipano bwsale sak motok sak tong tona bagi simise bori be kajike bwsa khlai tabo hinke alka bori ketal be hamjege tonglai mani noksak tongshu koko se kokni kok sajamani tongu jati ku se kaisa hanke thini theirik saw eba thei kaisa hanke je okra borno kino theirik saw hane kokni koko sajamani tongu henke amono sajate phayo o chala sonjit tripuran bufabo sem puilani bibai tongi je bwsa khoroksa angka sonjit tripurano manka amani olo bufa hanke alka bori ketal hamjege nukungkai tongi kya henke tabuk bwsala sonjit tripura bo sem amo haino iko o bori be hamjege nukung khawi kajem olo borin bwsa khoroksa angka tabake Phatar Haste Tangwi bori ketal ba se hamjage nukung khana phasingo thang tong jawka yang nokni bihik te bwsano ke khibi tone rejau khata amo kaharona te tam sasinai bhanu je chlano bishas khlai bori kajak thamuni je chlale tongi chai bwsa khlai paise bori ketal ba hamjage phunuk tongshu amni darten bori ekdom dukhu nangjamani tabu bini nogo eba buta soni arono thangi tongi jaka because bini ama babu bo kebo phon skre thei thangbai jaka bwsa kli khorsang tino bini dara te basisoni nukhungo thangi ma tongi jaka je bwsanyo a sawoi je chlano bishas khlai kajage nukungkai tongkha a chlake Phatar Haste thang tongkha yang nogo bihik te bwsano ke khibi kalangka ama jora bori life te tamu sunaba je bini taku buku tong aron dharma thangsa kata jodi bini ba ama babu kathang tongkha ke tini tamo taku buku nor thangkomba bini apon ama babu nor thangkomo kaham ke tongkomo bini life ni teke judang komota buma bufa kari mani bwsa kisan ko gyasi amo je sago klan bon bujimono tabo omunai beri ganyo bini ama babu kari ja thei thangjaka tebo bini dara maya gana bini basi maya gana ngise borno tui naikol tongjogu baksa nukungo eba buni oro nukmani hinke keboni bota eba basi ponse amse bwkha hamya bo tongu tebo omunani bota te bini basi hinke bwkha kaha borno maya khaima bisingtino tabo bori nukungo nargi tonne jau Belaino Kharwi chisa kepala hamya hachi e mulai bori ni le abui sanamu sungo hamse kajana phano kaham hamya nai kacheladi pula jora chelate bori jotono sakno kaham kosilayu but kachege nukung khama olose baksa bori tomung samung hamya rok nukjagu mane baksa kaham hankai to kaham no nuknai hamya hankai hamya no nukre ama kajek paimani olo hinmani kokra tebo tini boni nukha khanaka nungmoni life ni kokno kaham ke wansuk yapri sheshidi jate boni khanate boni nukte ama hai jagawo kalaya ngyatike so patike sing e manai bori khutine kaham ke khanai semmandaina bo bom teki bin chalabe malakya bahake bo satoki tone rachaka bahake bo ignore khaye tabu yakar jana phaching thang tongka te amo kai to mohammed chalano tamo khlaite lukurok no comment khai sadi te video no sajaka ba share kati jate tinin obo haino khaba norni janja partner hamsam borok haiga ba gana no borok share kati ikonadi amo hairok te angno boni no khaba kisa wansuk ya preshedi amo hai jaka no khaba nang modano ola amtro khanyo segini ji te jani ja hamsam salate burino Ani salakai Bangalore Magic Studio tongo kai bo ang phone khai mani phone ti saya dili horoni ekta duita tinta rokhe waiting no manjai tongo kai rang hoding ka bo hoya ka ani sarai lumjak tabuk bang lumjak rang paisa hoya ka ani ma baba bo koroi dada kaisa bobi kaisa tongo bono bo naslimani nai maya bo kloi bugo tong phangsini ano mane gam ki Chariya gai juru ko agi mairong rogam khaye pai Chariya gai tabukwa araino rang puja hoya buma phanar thanding ke ba Thangka ang gai thangmani se ana hingani ni bana mai koroi aro moi koroi nang thangdi nang subana sakhaye phai aro hirong ana hinu gai ang dadan sako kaple dada ano phaila phaidi no aisana khai ke hinyo hinni